Dagid dan di selebrasyon ti National Lung Month na iuswa ti TB Caravan Day iti ili ti Bangged. Libre at chest x-ray, NCD risk assessment, HIV PICT, gene expert, ken urinalysis test ti maipaay a serbisyo manipod DOH, PHO, Rotary Club iti Giginto Bulacan, PBSP, ken Bangged Municipal Health Office. Agdagop ti nga gasot a pasyente manipod 30 ket maysa a barangay iti ili. Basta adar giti sintomas po nga maririnada kasla ko mati datoy panaguyek nga nasurok nga duwa nga lawas tunggal agurigor wenno agsagabasab panaglingit iti rabii ken panagbabati timbang nga awan gapuna ken dagiti apo kabalay uno close contacts dagiti nakarehistro nga ag-agasami uno kami iti agas ditoy Bangged RHU po. Gagem ti aktibidad ti dagdagos a panakadetermina dagiti infected ti TB. Ana through droplets di panagatching panaguyak po di may isang tao nga adaan datoy nga bakterya po. Iti ili ti Bangged, adan 50 ket 4 a kaso ti TB. Kaadwan kadagitoy ket agtawen ti 40 agpangato. Ken babaen ti Caravan, maprebentaran ti posible a panagwaras uno pan nakayakar ti bakterya. Chest x-ray lang. So ti initial lang i-release tayo kat no normal or abnormal DJ findings da. So no normal, usually ti papamayan tayo pag-awirin tayo ng DJ patient. Then DJ mat abnormal ti result na since antay pa nga masigurado no TB talaga or other diseases. Pero alalaan min ti sputum man tano ma-examine tano in case man nga TB so nanto DJ x-ray na no matesti kwa tayon ti gene expert tayon ma-confirm pa yan nga no talaga nga da TB na jay lungs na. Maragsakan met unay ti 74 ti tawen na ani Rogelio takalaksidan a ma-check up ti nabayagan nga uyek na libre pay a maipaay daytoy ken kuana. Taya pa imot nga nag-decide kayo magpa-x-ray. Dati oron nasakit ma'am. Mayami mo ito yun. Nasakit ti? Dito nga rin panaguyog ko kada na-board ti panagkita. Kada agtrabaho ko tao basit. Nakakamabanog. Uy, nalakamabanog. Umutang. Kaya latama ko matumatidog ti biyag na. Sa kamay ka? Kalaksidan ti TB, madetermina pa babaen ti chest x-ray dagiti daduma a rason ti panag-abnormal ti bara. Possible ma'am nga kwa fibrosis, dagiti unoan makita nga peglat laan, unoan enlargement of the heart, so dagiti makita tayo or pneumonia mabalin. Imunan anayoswa ti TB Caravan iti ili ti San Juan ken manamnama a sumaruno dagiti daduma nga ili ti probinsya. Jessica Boreta, Balitang Solid North.